Labour-rangko register ka·china gita contractor-rangko mikrakatanga. Citizenship Amendment Bill-ni bidingo Deborah BJP-ko jegalata. Dina Sagre songni ramako tarina gita pangchakani ro·ongko songe donanga. Me·chikko rim·gittanganio BJP dilgipako rim·a. Rimchaksotaia sakantikon da·alsalni skanggipa koborrangna, da·o na·simangna koborrangko parakate on·angen. Koborrangko na·simang salantian A·chik Kobor channel-oniko knasona gita man·enga. Parakatgimin katta bichongrangko da·o na·simangna joljol rongtalbate parakate on·angskagen. Garo Hills-o contractor-rang aro bading chiwalgiparang bilsi sokkugijagipa bi·sarangko aro maming lekka donggijagipa gipin biaprangoni labour-rangko kam ka·atenga ine badi ka·anirangko man·soahani gimin Interstate Migrant Workmen Act-ni niamrango pangchake gipin biaprangoni re·bae kam ka·enggipa labour ba hajira ka·enggipa manderangko Labour Department-o register ka·china ba bimingrangko segachina gita East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner Swapnil Tembe didiangaha. Ia Interstate Migrant Work Act-ko ra·gatani bidingo adita salrangna skangsan East Garo Hills a·jani Deputy Commissioner, East Garo Hills a·jani Superintendent of Police SP RTG Momin aro Labour Department-ni official-rang baksa uni office chamber-o tom·e chanchirimangaha. Aro mikkangchi contractor-rangko an·tangtangni kam ka·atenggipa manderangko Labour Department-o register ka·china gita ge·etaniko on·angaha. Ia kamrangko rake nirok sandichina gita ua a·jani Labour Inspector-rangkoba didiangaha. Garo Hills-o bilsi sokkugijagipa aro maming lekka donggijagipa manderangko contractor-rang aro bading chiwalgiparang kam ka·atenga ine adita salrangna skangsan Garoland State Movement Committee, GSMC, West Garo Hills a·jani Deputy Commissioner-na badi ka·doangenba ian dake niamgri kam ka·atenggipa contractor-rangni kosako nanga gita ja·kurangko de·china didiangahachim. Meghalaya Resident Safety and Security Act-o pangchake gipin biaprangoni re·bae kamrangko ka·enggipa manderang pilak nangchongmotgipa lekkarang ba sakkirang dongna nangchongmota. Indiba GSMC-ni am·sandie man·ani gitade kamrangko ka·enggipa manderangoni mitamde EPIC, bilsi sakki, nokma ba gaonburani lekka ba uandakgipa nangchongmotgipa lekkarang dongja ineba GSMC akangatahachim. Da·o ong·atenggipa Parliament-ni Winter Session-o Citizenship Amendment Bill 2016-ko pass ka·na joton ka·engani gimin a·dokni gitcham minister aro All India Mahila Congress-ni General Secretary Deborah Marak BJP dolchi dilenggipa NDA sorkariko jegalatenba India a·songara dingtang dingtang jat aro toromni a·songsa ong·ani gimin niamrangko skatang ra·gatna man·ja ine parakangaha. Citizenship Amendment Bill-ko Sargol Salaram a·dokrango raken jegaltokengoba ia bill-ko ma·mang sorkari da·o ong·atenggipa Parliament-ni Winter Session-o pass ka·na miksongengachim ine nikna gita man·a. Ia kepara Sargol Salaram a·dokrango songdongenggipa manderangni nangnikjaenggipa bill-sa ong·ani gimin kepni kosako Congress dol raken jegalangkugen ineba Marak parakatangaha. Marakni aganani gitade India a·songara dingtang dingtang jat aro toromni a·songsa ong·ani gimin ma·mong sorkari ian dakgipa niamrangko a·songo ra·gatna man·jachim. National Register of Citizen, NRC-ko a·song gimikon ra·gatgen ine adita salrangna skang Union Home Minister Amit Shah-ni agangipa kattarangni bidingo janabataniko dakengon ian dake nangchongmotgipa kamrangni giminde ma·mong sorkari dingtang dingtang dolrang aro a·songo songdongenggipa manderang baksa agangrikchengna nanga ine Marak parakataha. NRC-ni bidingo ja·kuko de·na gita Congress dol High Command-ni uiataniko sengengkua ineba Marak parakataha. Central Road Fund, CRF, 2018-2019-ni ning·o National Highway 51-ni kilometer 108-gipa ramaoni Dina Sagre songona ramako tarina gita re·anggipa Sonibar salo pangchakani ro·ongko State Program Implementation and Monitoring Committee, SPIMC-ni Chairman Saleng A Sangmani jakchi songe on·angaha. Ia ramako tarina gita pangchakani ro·ongko songe on·angani somaio Gambegre C&RD Block-ni Block Development Officer, BDO, Manoranjan Marak, PWD Road, Turani Additional Chief Engineer Gromiko Marak, PWD Road-ni Executive Engineer FW Momin, PWD Road-ni gipin officer-rang, songni nokma aro jolo songdongenggipa manderangba ia tom·anio dongpae bakko ra·angaha. Balamagre songni Dinasagre songona kilometer 3.5 ong·gipa ramako tarina gita gimik gong crore 6 tangkarangko chamanaha. Aro ia ramako ja 18-ni gisepon matchotatna ka·dongsoenga. Ia ramako tarina pangchakani ro·ongko songe on·angani somoio jolni MLA aro SPIMC-ni Chairman Saleng Sangma jinmana aganprakengon ia ramako tarie on·na gita rakbee kamrangko ka·ahani gimin PWD Road-ni officer-rangko mitelpilangenba ia ramako tarie man·ahaode Dinasagre jolo songdongenggipa manderangna bang·a namgni ong·nok ine parakangaha. Mikkangchi rongtalbatsranggipa song ine mingako man·na gita an·tangtangni anti cha·chakram biaprangko aro song gimikkon rongtal an·talanikoba rakkiangchina gitaba ua songni manderangko didiangjolaha. Bilsi 17 ong·gipa me·chikko rim·gitangangani mamlao BJP-ni dilgipa saksako rim·aha. Bidunani bilsi 26 ong·gipa Kauslendra Rajput mija Bristibar saloni me·chik baksa gimaenga. Uamang sakgni mikcha ka·sagrikachim indiba me·asani ma·aparang depantegipa sakgipin baksa bia ka·atna tik ka·skaha. Uamang jat pasegipa ong·achim. Apsangipa jatni me·chikko depantena sandiaha. Biduna block-oni Kauslendrani nokdangni manderang aro sakbri gipinrangko me·chikni pagipa aro adagipako chadrapani mamlao rim·aha. Uni gimin me·chikni nokdangni police-na badi ka·aha. Kauslendrani nokdang aro gipinrang me·chikni nokona re·ange me·chikko sandieaha. Kauslendrani nokdangna me·chikni pagipa aro adagipani kosako badi ka·dapaha. Indiba ia mamlao darangkoba rim·a dongkuja. Station House Officer SHO-ni aganani gita me·chikni pagipa Kauslendra aro uni nokdangni manderangni kosako me·chikko rim·gitanganga ine FIR ka·aha. Kauslendrani nokdangni manderang tangka paisa aro gamchatgipa ro·ongba sonarangko ra·angaha ineba FIR-o janapaha. Kauslendra aro me·chikko sandina joton ka·enga ineba SHO paragataha. Minggipin Ayu Rayani District BJP President Gita Sakia indine aganaha, Kauslendra re·anggipa bilsio BJP-o napaha aro block-ni pramuk ong·atna party-oni dakchakaniko man·aha. Kauslendrani mamlao party-ni maming jak dongja ine party paragataha. Minggipin koborko knangskana, sakdok manderang dingtang dingtang a·selo sianga. Sakdok manderang unbaksana nokdangni sakbri manderang Tripurani dingtang dingtang a·selrango siaha ine police dol koborna uiataha. Ia a·selrango Kangal nokdangni sakbri manderang Sadhu Bairagri Para Western Tripurao an·tangko so·ote siaha. Paresh Tanti aro uni jikgipa Sandhya Tanti, an·tangni degipa sakgni Bishal Tanti aro Rupali Tantiko bisi on·e siatchengani ja·man an·tangtangni am·pang nokni bolo kae siaha ine Additional Superintendent of Police Amitabh Pal uiataha. So·ote siani chong·mot a·selrangni gimin name dake ma·sikujaenga. Joltangni manderangni uiatani gitade nokdango tangka paisarangna neng·nikaniko man·e an·tangtangko so·ote sina nanga ine chanchichipaha. Minggipin a·selrangara Rakesh Das aro Keshav Das uamangko Katakhal, Konaban, Western Tripurani songa damdakgipa biapo so·otaha. Police officer-rangni uiatani gitade so·otani gimin name dake ma·sikujaenga ine sandirokaniko dakenga ine koborna paragataha. Da·alsalni skanggipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Video-ko like ka·na aro subscribe ka·na aro share ka·na gita gualpajachina gita sakantikon mol·molatenga. Pilakkon mitela.